Hnub no na, wb tuaj mus nrhiav nceb na, nyob xwb nkawd nyob dawb xwb thiab ces ho hnov lawv hais tias nceb liab tau nyiag no ces hnub no wb tuaj mus nrhiav nceb liab na. Lawv tias ib lus 90 los ib lus ib xeem ntawd diam no ces pom lawv muag nkaus tau nyiag kawg ces no wb tuaj mus nrhiav nceb liab na. Saib na, nrog wb pais seb saib cov nceb liab ntawd zoo li cas na, wb kuj tsis paub thiab, lawv tias cov liab liab no, xyov liab liab los loj loj los me me wb tsis tau pom na. Nrog wb pais yos phaj zoov no pem seb pom seb lub nceb liab zoo cas na. Kuv los kuj tsis tau pom lub nceb liab kiag thiab luaj no na. Pais na, pais nrhiav nceb liab na. Wb tuaj pom ib co nceb zoo no, lawv tias nceb liab tab sis wb ho tuaj pom cov liab liab yam cov no. Cov no xyov nceb liab xyov puas yog cov no thiab na. Saib nkaus tsis yog thiab, cov no lawv tias tsis yog, cov no me me, cov loj loj tas zog na nceb liab na. Cov loj loj plawv xiav xiav na, tab cov no yog nceb liab me me aiv xwb. Me me aiv no xwb twb nthuav nthuav thiab. Ces tus kav ho dawb dawb thiab na. Tus kav ces ho zoo li no, dawb dawb no, ces dam ces ho no, ho dawb dawb no xwb thiab. Ci hnub tsis paub, ho dawb dawb zoo no ces ua tsis yog thiab no lawv hais. Dawb no ces tsis yog. Ho plawv xiav lus lub nceb liab ploog loj mas thiaj yog lawm. Ces no tsis yog ces peb rov qab mus nrhiav dua, nrhiav nceb pawg lug yog no xwb na. Pawg tab sis mas tsis muaj lub yog li. Nws muaj nceb ntau yam kawg, lub nceb no xyov lub nceb dab tsi li. Nceb no zoo no. Lub nceb no ntshe yog lub nceb dub, txuam nceb dawb lub nceb no, yus tsis paub ces kawg yog li ntawd na. Tus hom nceb pliag muab coj nej pais saib, nceb ntau hom ntau xim thiab, teb chaws Xiav Khuam na. Nceb ntau tsav ntau yam, nceb liab muaj, nceb ntsuab muaj, nceb daj muaj, nceb xiav muaj, nceb dawb muaj, nceb dab tsi los muaj tas lawm Xiav Khuam no. Tab sis ib pliag kuv pais pom no kuv mam li thaij rau nej sawv daws saib nawb. No na, los txog pom ob peb lub nceb dawb no thiab na. Cov nceb dawb ces zoo no na, nceb dawb na, dawb paug li no na. Nceb dawb pawg lug cov no, dawb paug cov no. No puag tom na, nceb dawb. Ho cov nceb ob lub peb lub nceb ua ke pem no yog cov nceb no nceb xim kas fes na, zoo no na. Nceb no na, xim kas fes na, xim paj yeeb na cov no. Cov no na, ntau hom nceb kawg li na Xiav Khuam na. Na, los txog qhov no pom cov nceb no thiab na, cov nceb no tsis paub nceb dab tsi tab sis mas tej zaum tas yus xav mas cov liaj vog me ais no ntag na. Tau nceb fwj txwv los yog nceb dab tsi na. Cov no na, cov no kuj tsis tau kheev noj dua thiab. Ntau kawg nkaus no pem na. Cov no tsis tau paub noj dua nws zoo yam, nceb no ces zoo yam cov fwj txwv ces kawg nceb fwj txwv xwb. Cov nceb no ces zoo li no na, ntau ntau hom nceb li na. Cov no ces zoo yam npej nceb daj tsawv tab sis cov no cov ua tus yam fwj txwv na ces tej zaum yog muab ua nceb fwj txwv na cov no na. Zoo no na, txim daj rhuv no zoo nkauj kawg na. Nws rov qab los pom cov nceb liab qhov no thiab. Mam dam saib puas yog na cov no. Pawg lug nws puag pem ntau kawg kiag na. tab sis nthuav tas thiab tuag li no ces lawv ho tsis muaj nqi thiab na. Lawv yuav cov thaum tseem ua kub lub lawm. Zoo nkaus tsis yog thiab na cov no na. Loj kawg kiag thiab na cov no. Cov no thiab, tsis yog dog dig thiab na. Nceb ces yeej liab ploog nploog npleev no ntag. Lawv tias nceb liab nceb liab ces yeej liab ploog nploog npleev ci nplas no ntag. No nceb ces liab vog cuag no xwb na, nceb liab na. Tag no tej no tsis yog na. Cov lawv tias yog no ces cov kav liab liab lub plawv xiav xiav no na. Cov no pawg lug cuag no xwb tab sis ho yeej tsis muaj lub yog li. Cov no kuj ntau kawg tab sis rooj npog tag xwb na. Pawg lug no puag nram tej nrad, tau tej no liab vog cuag no puag nram tej nram no tib si na. Nceb ces liab vog cuag no xwb na, nceb liab na. Tab sis tsis paub tias cov no yog noj tau los tsis tau na cov no na. Yus lub no tsis tau kheev noj dua cov nceb liab no. Ho cov muag no ces lawv hais tias lub plawv xiav xiav, lub nceb liab liab ib yam nkaus no tab sis lub plawv xiav xiav no na. Liab vog cuag no xwb na, nceb liab. Tsis muaj lub yog li yog. Yog twb nthuav tas koj cas laij. Ces liab vog cuag no xwb na, kwv tij phooj ywg na. Pliag mam rov qab thaij dua na, thaij yog tias muaj cov tiag no mam thaij nej saib na. No na, muaj ib co nceb no thiab, cov nceb no ces yog cov nceb ntsuab na, tab sis cov no kuj yog tsis tau ntsuab npaum cas na, nws ntsuab thaj ma das, xim ntsuab pun xim dawb thaj ma das li no na, cov no kuj tsis tau ntsuab ntsuab heev thiab. Muaj ib co tseem ntsuab tshaj no thiab na. Cov no yog thaj ma das xwb na, cov no ntsuab thaj ma das, yog nws ntsuab dawb, ntsuab dawb xyaw ces nws zoo no na. No ntsuab zoo yam no na, nceb ntsuab na. Hauv no ces, qhov lub daim hauv no ces yog dawb dawb na. Dawb zoo li no, rau li no, saum no yog ntsuab ntsuab li no na. Muaj cov ntsuab zog no thiab. Pliag pais pom no mam li thaij nej saib cov ntsuab zog no thiab cov ib co xiav xiav tas zog na. Ib pliag pais cov pom cov xiav kom mam thaij nej saib na, ntau hom nceb na. Txog no na kuv pom ib lub nceb qe, tab sis lub nceb qe no ho nkaus txawv txawv tas zog na. Pom lub nceb qe tsua no thiab na. Sawv daws saib na phooj ywg na, kwv tij phooj ywg na. Nceb qe zoo no na. Nceb qe no tuaj pom. Cov zoo no tsis tau noj dua na, tsis paub tias noj laib tsis laib thiab. Tiam sis muaj cov nceb qe daj, cov nceb qe dawb no nws kuj noj laib, lub no yog lub nceb qe dawb tab sis mas ho txawv txawv thiab no ces ho tsis tau noj dua thiab na. Nceb qe ntau tsav ntau yam na, pliag pom cov liab cov daj cov dawb no kuv mam thaij nej saib na nceb qe na. Ntau tsav ntau yam na, xyov qhov no muaj nceb ntau ntau na. Na muaj cov nceb zoo no na, xim zoo no thiab na. Xim no xim dub nyoos nrog xim kas fes na. Thiab na, nceb ntau kawg kiag na. Na muaj lub nceb loj, lub nceb no peb ua nceb rog na. Nceb rog, nceb rog no yog nceb liab, nceb rog liab na. Loj tas zog li. Loj tas zog haib mus no na, lub nceb. Cov no pem xwb na, cov nceb no ntau kawg nkaus. Cov no puag pem cov nplooj ntoo puag pem xwb tab sis yog nceb na. Cov no pem xwb ntau kawg kiag na. No na, nceb daj na. Nceb daj ces daj rhuv cov no na. Ntau kawg kiag thiab na. Dab vog nram tej no na. No tom ces nceb liaj nceb xwb na. Nceb ces dab vog no pem no cov no hu ua nceb daj na. No na, nceb vog na lawm na, nws tuaj ib vog ib vog no ces lawv hu ua nceb vog na. Tsob no nws yog tib lub nceb tab sis mas nws tuaj kuj tuaj kaug tuaj ntau ces no na, zoo nkauj kawg kiag na. Lub nceb no na. Zoo nkauj tshaj plaws na. Ib pliag kuv pem pom ntau kuv mam thaij rau peb sawv daws saib na. Na, tsam no wb pab yos tsis muaj nceb liab ces tsam no wb los yos nceb daj coj mus ua noj xwb na. Tsam no na nceb liab ces lawv muab yos tag tsis muaj ib lub li na, ces yos nkaus tsis muaj ces wb los no ces wb los yos nceb mus ua noj na. Wb los rho cov nceb daj yam no. No na, nceb daj na, cov nceb daj daj na, wb los rho cov nceb no mus, coj mus hau noj nram tsev xwb. Cov nceb no cov peb hu ua nceb daj nceb kua mis na cov no na. Yam no ces koj ntais no ces kua mis na, cia kua mis no los no na. Yam no, no na, ces muaj cov kua mis no ces peb tias nceb kua mis, nceb daj kua mis, ces peb noj cov no na. Tam sim no ces wb los txog qhov no ces wb los yos cov nceb no mus ua noj xwb na. Yog rho cov tom no yog. Nceb daj. Ces cov no los yos ntawm thuv los yos nceb daj tso mus hau noj ua noj xwb na. Nceb daj ces pluag tuaj no na, wb rho nceb daj coj mus ntim hnab no ces txog nram tsev ces coj mus kib noj na. Kib ces rau nyuag txuj lom, rau nyuag qij, nyuag ub nyuag no, kua txob, ib xyov pem daws rau noj mas qab kawg nkaus na cov nceb no.